komandan aja seng begitu. Bos, beta tau robot itu apa sih? Pas manja. Beta tau robot siapa sih? Masa bisa taruh bola lagi? Nah, pas. Nah. Pas. Ya. Enak, enak, enak. Bos ini seng tau diri lai. Hah? Bos ini seng tau diri. Oh, kami su di sini lai. Hah? Barusan, hah? Berarti baru tadi diambil. Rudi seng sambut baik. Iya, maksudnya baru tadi diambil. Iya. Iya, seminggu dua kali boleh. Iya. Deh, waktunya payah nih, 2602. Iya. Bos yang bayar. Iya. Out.